APHLC aphan Dharmohendro Dera aphan Duarbagori APHLC a-President Secretary atum karchodam. 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Thedong Mondoli arong along APHLC aphan Dharmohendro Dera aphan Duarbagori constituency President Secretary atum karchodam. Mohendro Dera ke APHLC amahang kepathek cheng ahut penta APHLC alongsi klemdunbomlo. Halaso ahut Raidang Ingti MDC keman cheng ahut ta Raidang Ingti alongsi klemdunbomlo. Lapen Raidang Ingti khei apharman kachesong ajoinesi tirhi hemprek kehangdam ahutsi achor kechi anta nangchethekdun longledet anlo. Harson Ronghang report, Time News, Diphu. Ili mihin pen message kepi alam ke lo Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong anta itum angdi angton pen la APHLC aphan cherapdunpet pen la itum kadokave ta cherapdunpet, la APHLC along cherapdunpet pulote la hemprek abang longvekpo. Lake nening theklong hayang lo. Lapen ilitum Karbi atum ke kechokche abang muthe poisa pen helo. Mane abang poisa 500 pilo, mane aphan 500 pilo, itum poisa 400 ke ne ta longbomlo son. Seta la arnisi ningve suet sudet. But itum state alongsi longlok lapu ke kai aphan. Lasi non pini pen abang ke neli message kepi abang ke Karbi Anglong pen Dima Hasao, Karbi Anglong district hini lapen Dima Hasao pen ata chunili hit pen chunili dun ke ilitum toka poisa aphan mathathedet ra, ilitum longri longpat kechunji, longri longpat state kelongji aphan le matha ra kadokave ta cherap chitu, APHLC along cherap chitudun pen ra itum a-vote pidunlo nang pusi neli ahin pen chunili. Tangte nangli saru pen ako puthot neli nangrithui, Muneng kevangji 2024 aningkan apharman MP election ahut ke jenema APHLC asong pen majok setame chetoidun, MP aphan chetoidun pote kehaiji, haivekji pu lapuson nangli ning kethe do ma tangte? Neli ke non kevangji 2024 aningkan abang ke neli abang le pidundedet ta APHLC tahai po. Nening kethe dolo. Athema non arnivang ta neli mobile along si theklong, arnivang ta a-party kaprek kaprek atum ASDC alongsi nangchepa-okdunbomlo. Lapuson arnivang nangchepa-okbomlo po neli amut along thanlo, neli methang le vote pidun, APHLC vote pidun ta kehailo. Lapuson nangli ning kachethek ke te kopi koson pensi ere ma nangli ning kachethelo, nangli ning aklong pen than pachini ma rat aphan? Neli ning aklong pen neli kachini dam lapu lo, non het lang neli kejui dam thap Diphu lapen bithe bitha jui damlo seta kachetong long aling ta pede election kopuson lo ko ho, ko charjulo te hala ba boni dang thanpo ko pede election ke hu BJP perem nangpo. Kopi apot ma Uniform Civil Code abang ke mo 2025 aningkan latum implement po. Implement det te itum siksak dokok tahai lo. Apotsi pining abang ke BJP aphan khangvek nangpo, phlungvek nangpo, APHLC chepaivek nangpo pu, lapen APHLC jongsi nangkeremlo pote Karbi Anglong kejutlo. Pi apot ma neli kethek damlo ateng pen ha Borjan homosti ta 13,000 ke lata solar project pidetlo. Lapen apar ta Kaziranga ta Himanta Biswa Sarma apiso aphan 10,000 jordetlo. Lapen ha Inghan adong hala Langlokso abang ta Sainik. 10,000 lata Sainik School. Sainik School aphan pidetlo. Lasi laso ateng lote Karbi atum kejutlo. Lasi APHLC aphan pihaivek nangpo, laphansi chitu cherap ra, rapdun nangpo, pe pihai nangpo. Nangli men chethan nangji ma? Nangli men, neli men ke Moheswar Dera. Pen neli kedo adim ke Thedong Mondoli. Nangli ko-an bak arta do-ik pune? Neli arta ke 89 years lo. 89 year lo dei. To, choro lo.